Bithung Rengthama Youth Forum atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni Tumpreng Maya Hongjai along HS pen HSSLC asatlang ke-undun atum an aphan karcho amei padopon. Bithung Rengthama Youth Forum amaiphu Provenson Bey pen kacharipon bangso karcho amei along alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along Mirjeng Kro, George Timung, Tinku Ingti Kathar, rat asai klembangphu Augustine Kramsa pen danglok, Rukasen College Assistant Professor Doctor Harvey Ingti Katharpi atum chetongdun. Bangso ahut pen CEM Doctor Tuliram Ronghang ariteng pen kechengsi HS lapen HSSLC asatlang ke-undun atum aphan archo ponsi nong-e pajirpon. Lo kacharli alote anat ansose kangthurponji aphan neli pen tame kaiketa nangcherap chetudunji. Lapen lo kecharlibom atum aphan an setame methang kabor-ipon abangke akenangsot pusi mei along kachetongdun alohi sarpo CEM Doctor Ronghang asangho pen ningjepon. Assam government pen pangdakdeko je free and compulsory education. Laso aphuthak je anuttin ta student tame, keduk keplang tame, je lo kacharli avarsai long nangji. Laso ateng pensi Assam along BJP government nangdet pen aphi free admission lo government college kedo-an, government school kedo-an ke free, uniform pen chenglo, books pen chenglo, admission ta matric, higher secondary lapen ke BA ta kejoi pensi government college, government school an ke, government higher secondary school ke akejoi pensi pipon lo. Laso aphrang ke neli ka Bithung Rengthama constituency along non ason dictionary akejoi neli pidunpo. Lapen alangtum aphan admission, matric pen college kedunji aphan admission, higher secondary atum aphan admission, lapen BA first semester, second semester atum aphan a-form fill up pen chenglo, admission tame neli jongjong ahin pensi pidunbomlo kadokave ta. Thengpi arong tame angkur le jongsi chesaklong pame lote arvo athe arong tame senji pu pen pangbar damsi nanglitum ta lo kacharli akrong anat le kachepathek pen mo emethang khei aphan ale kapadoponji aphan lapen methang aphan ta kemesenji aphan bor-ivek nangji pusi Doctor Harvey Ingti Katharpi pen tame mei along kacharli ariso ejang atum athengno pachinidun. Di, ni personal, ni experience lo lake, je financially strong le, nangtum monit kachemanji kali, ba financially weak le, ke-unji la kali. Ni ta jodi hala sampai sungse, antong rokde pu asonte, pini monit chemanji, pini monit chemanji. Di, sila, coba tu piko. Work, work and work. Karon laso arta, akimi nai arta ta lain, akimi nai arta ta lain lo. La 5 to 7 years. High secondary first year, second year, degree, intern thom, master degree. Ba coaching hai kan body. Aro, isoro mo, master ke, jodi nangtum, teaching profession jodi luchi pulote, ana master pangkeng tu. Karon kare teaching profession phanchara master mande, baki ke graduate ana maximum. Lasi nangtum la 5 to 7 years jodi nangtum cherang pakka pulote, nangtum nangkai nangtum ingemon si dolongpo sita la ningkan throksi ningkan lake jodi nangtum kachoplang holo pulote lake, nangkai nangtum kesung lo la. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.